Beau chat. En colimaçon, une lampe protractile, happant les moucherons, des yeux aussi proéminents qu'indépendants, une peau recouverte d'écailles, qui suis-je? Le caméléon. Quel étrange animal, le caméléon, avec son air toujours mélancolique, il pourrait obtenir un rôle de mélomane dans un film mélodramatique. Même s'il lui semble un peu flemmard, c'est un très bon acteur, car à volonté, il peut changer de couleur. C'est qu'il est diplômé en camouflage. Le caméléon est un vrai magicien, car en changeant de couleur, il devient méconnaissable et peut ainsi se dissimuler et observer avec méticulosité tout ce qui pourrait être une proie à attraper. Le caméléon est également un véritable bluffeur. Avec ses yeux d'un vin impénétrable qui tournent chacun isolément, jamais on ne sait ce qui retient son attention. Avec l'expression de ses yeux rôleurs, on croit qu'il est tout le temps en train de somnoler. C'est qu'il peut rester pendant des heures perché sur une branche sans bouger. Il ne mange ni légumes parrains de lycée, ni pomélome, ni mélampire, mais un méli-mélo d'insectes lamellicornes qu'il attrape avec une précision millimétrée grâce à sa langue aussi rapide que l'éclair. Une queue pincée en colimaçon, une langue protractile appelant les moucherons, des yeux aussi proéminents qu'indépendants, une peau recouverte d'écailles. Qui suis-je? Le caméléon. Et maintenant, l'alphaga. Et ta veste, chère.
parvenir. Tu aimes te baguenauder comme un aborigène pour gober les nobles bulles et les bonnes feuilles de banane. Botaniste borné, tu n'aimes ni les jambes ni les gommes. Tu vibrionnes aux branches, abonné au bonheur, bichonnant tes nabots bénévoles. Bonheur, brisé hélas, abominablement capturé, encagé, sans passer par les tribunaux. Te voilà brimé, observé, snobé, badigeonné de goût nauséabond par d'innombrables laborantins. C'est l'innommable destin des animaux de la bourse. Pauvre Bonobo. Pauvre Bonobo. Ta beauté céleste, tes yeux comparables à des améthystes, ton vol gracieux te rend prétentieux. Ton seul défaut, la montardise, mais la roublardise te prend aussi quelquefois, ce qui n'était pas le cas autrefois. Tu étais un petit oiseau adorable, et très agréable. Et te voilà transformant en dictateur, ce qui doit déplaire à tes loyaux serviteurs. Mais tu prends conscience que tu as fait preuve d'insouciance. Tu dois modifier ta personnalité et faire preuve d'humilité. Et tout le monde te dit que tu en tiens une couche. C'est pourquoi je vais t'écrire cette retouche. Montre aux hommes ta vie fastouche. Tes apparences paraissent louches. Et ton physique, qui ferait bien d'être touché. Et celui d'un animal farouche. Pourquoi ne pas laisser la brûlure en faire qu'une bouchée. Des saints parasites féripailles. Avec des attouchements et des bourdonnements hostiles. Qui possèdent en toi le fâcheux pouvoir d'énerver. Doit-on te laisser faire ou te pourchasser. Après avec qui louche. Tu possèdes de petites ailes disposées sur de fines couches. Et grâce à elles, tu décolles plus vite qu'un top moon. Pourquoi faut-il que tu embêtes les bouchées. Tu es prête à goûter tous nos plus beaux plats. Sans même faire la fine bouche. D'assiette en assiette, par-ci, par-là. Est-ce dans les gènes de ta famille de louches. Bruyante est la mouche. Quand ton plat sommeil, tu nous découches. L'énervement est fort. Mais ta bouche qui ne parvient pas à t'effaroucher. Un jour, enfin, te touche tes choux. T'écrabouille. Et te couche. Un oiseau osa s'échapper du parc zoologique et s'envola dans l'océan. Dans le ciel grandiose, il aperçut quelque chose, une harmonieuse luminosité. L'oiseau désorienté s'immobilisa. Cette curiosité flocconneuse était un bouton de rose. L'oiseau, irrésolu, essaya d'ouvrir la chose qui agissait en grisonnant, en frissonnant. Et aussitôt les roseaux poissonnants et gorgés d'azote qui veillaient sur la rose isolée. Sous l'effet du bruit, ils se plièrent et fusionnèrent pour l'emprisonner. L'oiseau, déraisonnable, hypnotisé par sa rose lumineuse, se laissa capturer. Et il prit dans son gosier le trésor désiré. Désormais, prisonnier, les ailes ankylosées, le corps anesthésié, l'oiseau ferma les yeux et quitta cette vie en laissant retomber la rose empoisonnée.